Etia toh ami khan move kuri ase, toh aji laga journey kena jai ase, aro ami khan birai laga rasta ke bi ekbar sabo. Ya, bacha khan bi kheti jai ase etia toh. Hello family members, once again welcome back to my channel. Aji moi apni khan ke video ekta loina dikhai ase. Etu tu ami khan Tobu village te ja ase. Tu Tobu village te ami khan, moi la mota, ami la mota laga kokai laga dangor bacha mura ase, chukri. Jakale bi apni khan ke moi ekta upload kurise, tai laga funeral service dikhai dise. Tu etu laga program te ja attend kura. Etia ami khan wapas jai ase, toh bishi dukh pa para ami khan olop rest kurina ase. Acha, sabi na ase, ekdam bhal jaga. So ami laga video ke sai na, apni khan skip nukurina bhal para sabole etu janai di ase. Aro notun thakishe koile ami laga channel te subscribe kuri dibole napahoribo, but etu bi janai dise. So ami moikhan ekelog sabo. Sabi ephale. Ami la driver bi sundor sundor ase de. Handsome. David. Hey, David is okay. Ki ni nai niki? This is man ma. Tai bishi dukh paise niki? Etu manu toh ekdum normal ase na? Aro etu toh ekta mustu wala ase. Aman la. Etia ukha pongji ase na? Aji toh weather bi bhal nai aro jaga jaga te rasta bi bia, toh etu glass bi eman letera hoi ase, dhulai le bi nai dekhi aji toh. Eneka bodmash hoise. Respect to 1% bi nokore dangor ke. Etia toh Okha bosti pongjishe, toh yate hotel aro dukan khan bi ekdam bhal para pai, hoilebi yate norukhibo, jaga ena ase. Gari bi bishi speed jai ase, hoilebi apni khan ke jaga ena view ena dikhai di ase. নাই, একদম বাচ্চা টাইম পৰা একো কৰিব নালাগে, তুমি ঘৰতে বহিবি। এনেকা হোৱাৰ পৰা মই বি আলচি হৈ গৈছে মানুহটো পুৰা। হয়তো, আদত হৈ গৈছে এতিয়া আৰু। Etia toh basti manu khan para dhan hali kena bishi dangor hoishe etia toh. Rasta clear bi nai. আৰু বেয়া হৈছে আৰু। Etia ami khan olop rest kurina ase. Etu morung te. Sabi toh. Sabi toh. Iman journey dukh paise. Toh olop rest kurina ase. Aya. Jackfruit. Etu sabji banai na khabole ase. Etu pluck kuri ase. Pahole male. Aya, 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 aya. Cha, etu, oi. Etu sabji banai na kha bishi taste ase de. Jackfruit dhali bole. Maika thakibo toh. Chen bu yang mong ba tau ma wa am. Ka ding lak bu ka ye i ya. Etia toh ami khan journey birai na, etia ami khan hotel te olop rest kuribole, yate hotel punchi na ase. Toh ami khan cha aro jhal khan olop khabo. Yate hotel bhitor te ami khan ke dikhai dibo. Aboi ase etu jaga. Toh etu ase ami khan etia khabo la hotel toh etu ase. Bhitor ena ase, yate sob pai, ki ki khabole mon jai. Yate chow khai ase. Khabole ase. Aro moi etu khabo. Khabi. Aro side party bi ekta ase manu. Iman dukh paise o etu manu bi. Ami khan etia cha khai kena hotel te rukhi kena aro bi move kuri ase. Aya, moikhan la class te eman sapha. Aboi punchi ase toh. Jaga bi eman bhal. Aru etu ghas la piche te etu ground. Etu niche te ekta ase. Etu ami khan upor te jai ase. Ami khan move kuribo karne Isor ke prarthana kuri kena eneka move kura nishina eku dukh sukh nohoi na aji la journey Isor para protect kurise. Isor laga morom toh kiman dangor ase. Etu nishina ami khan sunset hua tak Isor para protect kurise. Isor ke bishi khushi pai ase. Aro ami khan etia tak ekdam bhal para jai ase. Isor laga morom toh bishi dangor ase. Finally, Mon punchise de. Sabi gari bi bishi rush ase. Family members, aji laga video toh moikhan eman end kuribo. Aro bi next time te aro continue kuribo. Take care.